Ódode Filistin maran mazé Israile meçi gorí félaiye, masum ókkol hótom gorí félaiye, maiyafuain hótom gorí félaiye, morotfuain hótom gorí félaiye, kessú nái. Baitullah dua gorí diya. Toi eçé Filistin hoóde híyanor mazé yó bóle, híyan Mosjide Aksa hoóde eriya, Baitul Mukaddes hoóde eriya. Héçe yó bóle nobi ókkolor de asé, rozaye mubarek kobor ókkol asé hén hoóra. Hén ekkán pak daman zagar mazé mari hótom gorí félaidde, hén ekkán pak daman zagar maincé engori dua gorédde. Eçé Baitullah Córifor mazé, Mokka Córifor mazé engori dua gorédde, no, Mosjide Nobowi Córifor mazé engori dua gorédde. Fottí bosór fúni, Idor mazé dua goré, Kurbanor mazé dua goré, Jumar din dua goré, Cúkkurbare. Ó mor báiyain, añárar decór mazé uggúa gana gaa dua. Tolottí gujja mari di, uottí faní di hoódduwa. Añára musolman de asé hélai nuwa. Tóile Allah Gofurur Rohim, Allah Tabarak wa Taala Rahmanur Rohim, Allah bicí bála behétor zane. Musolmanor dilor hálotoré Allah Tabarak wa Taala bicí bála zane. Toi yá yó, í arusur marusur gunda tunda, dahait katel ókkole ki hoó? Añára uggúa zaiyói, añára uggúa zaiyói, añára beggín uggúa óiyaré Bormá loi lorai gorí hók loiyói, hén hoó. Óre zaiyaré de asé ki nam hoó, honó uggúa maiyafuain de ARSA alekin hén hoiyé dóile maiyafua uwá kotol gorí félaiye. Honó uggúa gura masume ARSA alekin hoiyaré añárar amire muhtaramor fothógan loiyé dóile, ekkán sóbi átot loiyé dóile gura fua uwá mari félaiye. Nobuzó? Uggúa ARSA alekinor manúic, self defensor manúic Ruáingar, hén hoi Bangladecór mazé dabai goittó zaile, hé manúiccúare uddúa dóriyaré ziyól di féle, añzai féle, ziyól di féle. Nobuzó? Mosóitor bútore só fañs zon ulamaye keram kotol gorí félaiyé dé mor báiyain, ín hone? E Bangali gunda ókkolor, Bangladece ze gunda fali raikké, gunda ókkole, katel gunda ókkole. Toi yá katel gunda ókkole ki hoó? Nobi sinna katel gunda, Israeli mahat hoóde katel gunda, ARSU katel gunda, íne ki hoó? Hoóde uggúa zaiyói, añára uggúa, añára uggúa, añára uggúa zaiyói. Hén hoi ki goré dé hoóra nái? Ó hókkor jomator báiyain honnúa forisoi loi híbare mari félaibólla. Hoóde añára eçé goillí gani yá, Arkanor mazé yá lorai goríbolla yá. Yá Mog bagir loi lorai gorí diya hén hoi derama banai fothó mari. Baade tará tará halaki tui tec gorí Bangladecór zongolor mazé. Baade ki hoó? Hoóde añára Arkanot goillí gani, añára uggúa uggúa gani yá. Baade hoóde Mog bagile hoóde lorai gorí diya. Ajib mamela. Hoóde Mondhúr mazé goillé goi bas, munafikin ókkole ki hoó? Hoóde Mondhúr mazé lorai goitté goillé hoóde ARSUr katel ókkol. Saiya. Óre zai zendilla zena gorí faijjé, zendilla dhahaiti gorí faijjé. Kiyólla Mondhú ólattí cúna sandi thiañ foicá bicí ba. Sáf gorí suli sari hali loi Mogore de asé decán ditar de, deci. Mog bagire lagai di, terrorist Mog bagire lagai di, e ARSUr katel ókkole yá. Tui ziyán hoó híyan foitto zaba, zattar hotá foitto za. Kiyólla iman nai de manúic, zattar hotá foitto za. Toi mor báiyain, yá ki hoóre gunda ite yá? ARSUr gunda nai ba Israeli mahator gunda, naki nobi sinna dhahaitor gunda hoi no farira. E gunda ite, ebo hoto cúndor hotá hoódde no yá? Rifujir mazé honó uggúa ulamaye kerame hókkor jomator hotá hoilé híbare mari féle. Honó uggúa mastore hotá hoilé mari féle. Honó uggúa biçiyain de nam dóille uddúa biçiba mari féle. Honó uggúa masum gura fuaye hókkor jomator alekin ARSA hén hoi ekkán bouta dóille, ARSAr bouta gán dóille uddúa mari féle. Tui hone maijjé? Hoóde ARSUr katel gunda ókkole. E hone maijjé? Nobi sinna katelor gunda ókkole. E hone maijjé? Hoóde Israeli mahator katel gunda ókkole. Tui intu beggín uggúa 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 hoór. Uggúa zaiyóre noni decór hók loibo hoódde. Tui yá de asé, nam dóille uddúa kiyá mocé mari féler. Mosóitor bútore ekkán guli mari der. Hoóde hone? Hoóde de asé giya nobi sinna katel gundar, nobi sinna gundar maincé adde. Hóde RSO gundar maincé. Hóde de asé ulamaye keram inore kotol hone gorí félaiye mosóitor bútore. Hóde Israeli gundar, Israeli mahat gundar katel ókkole adde, RSOr katel ókkole aiyére hóde kotol gorí félai diye. Kiyólla? Hóde in hóde Alekinor supporter, Alekinor hóde manúic de hétolla. Hare afsus, saiya. Uottí hotá hoó dilla, tolottí tuwa de hare, hókkor jomator membar ókkol, hókkor jomator de asé fouji ókkol, hítarare Bangla gundar áta ziyól di félaibolla, salan di félaibolla, badiya tará nize baze kotol gorí félaibolla. E RSO gunda, RSO katel gunda, Israeli katel gunda, Nobi Sinna katel gunda, e foñsa ókkolori beggín beiman foñsa anari ókkol. Híne saádde ki, uottú hotá dilla der, tolottí, uitarare tuwai hókkor jomator maincóre tuwaiyare, kotol gorí féler, mari féler, ya dóra diye salan di féler. No buzó? Te iya Filistinor mosala, iya híndilla eri mor bái ain. Tolottí gujja mari der, musolmane musolmanor uottí faní der. Hóde dua goró, dua goró, dua goró. Keén cúndor hotá. Tohón tolla mor bái ain. Susuiti nai fokkorai beimani. Duniyar foñsa gola cora coriyotor hélaf mamela. Beggín musolman hóde zat híbar bútore aigiyé goi. Te keéngorí musolman de asé izzotor zindigi duniya yíanot goríbo? Hétolla kaferor fundor tole holla gala di baadiyó bañsi no fare dua. Hotá buzó né? Mog Borma terrorist faile, bamma lot faiyé de híyar tinara izzot goré, híyar tinara ador muhabbot goré. Saiya, Bangali gunda lot faile kela, border guard, police Bangali gunda lot faile kela, aró beci. Tui iya hoódde hóboror mazé fúni diya, hoódde Tarik Rahamane hoódde, iya UN or de asé Antonio Guterres loiyaré, Antonio Guterres loiyaré hoódde boitók goijjé dé, hoódde refugee re izzot corman loiyaré, hók loiyaré Arkanot férot dibolla. Saiyó yá bazi ókkol. Te hoódde iya háiddor montori loi hoódde boitók gorér, háiddo ókkol de asé refugee re hábaibolla bec goríyaré. Saiyó yá. Óre tolottí hókkor jomator manúic ín beggín salam di féler. Hókkor jomator president, fura Rohingyar president, añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sáfore ziyól di félaiye, are rinodor hánna, saiyó yá. Óre hókkor jomator manúic ín beggín salam di féle, honó gundaye, honó katel ókkole lagai diyaré salam di féle. Baade ettí Mog bagire de asé háiddo saman diya dóre. Hone? Bangladecor border guard police. Óre uottí ki hoór? Hoódde man somman loiyaré, izzot loiyaré, hók loiyaré, Arkanot wafes di feçáibolla hoódde boitók gorér. Hone? Bangla government eri. Buri gún accíl hala buri. Ebbe foittó din, foittó mace mace híba goilló diya. Híya baade Hinduya gonai, Inisha Hinduya. Hoódde aiyédde bosór hoódde tuáñra hoódde iftar héçe goríba, bammar koborot ziyarot goríba. Ki bammar koborot ziyarot goittó bóle, dada dadir koborot ziyarot goittó bóle, ki goru suda hotá de hoón niya. Óra cúdi Hinduya, Hinduya cúdi, ki hotá, ki hoiyaré de asé, hánna koumoré duha diyaré de asé, eé? Zero banai, añárar leader goré de asé, ziyólot dili, bon gorí félaili, hánna gane honó bekosur masum manúic uggúare, saiyó yá. Te iyá yó ki gorér? Hoódde Tarikur Rahman hoódde. Ehón hoódde hókumotot boiccé, hoódde borderor hálot kissú no zane. Toi héçe honó intelligence, honó jasus nái né hí borderor mazé? Engori border guard police Mog bagire toiyari gorí dedde, óra hottí de asé ki nam hoó, Rohingyare mari refugee banaiyaré hótom gorí félaibolla. Kiyólla añára refugee no óile, tuñí UN or háiddor montori loiyaré boitók goríyaré 10 miliyon, 50 miliyon budget tuñí híba lot fon niya. Fura duniyair dhoóñr dhoóñr dec ókkole hoódde, Japanor hókumote hoódde, aññí de asé Rohingya refugee lla edún dilam. Bortaniyaye hoódde Rohingya refugee lla edún dilam. Turkiyaye hoódde edún dilam. Australiyaye hoódde edún dilam. Kanadaye hoódde edún dilam. Aññí aññí oinno oinno tuáñgor dec, ze dec ókkole Bangladec hoódde yíanor mazé feca rag goittó nuaitó. Aijja héndilla dec ókkol aiyóre Bangalar loi to taaluk gorí dua gorédde, tui bicí gom manúic, hodún mozlum koumoré zaga diyós, tottí thiañ hodún lade, tottí ki lade. Héen hoitó aitó né mor báiyain? Bangladecór economic Rohingya refugee óibar age ho thiañ accíl? Kiyé kiyé hoódde hoóne, adá dholar accíl de bóle. Kiyé dholar héen hoóne, ar kiyé hoódde adá dholar accíl de. Aijja adá dholar economic ottí Rohingya refugee zettór mazé Bangladecór mazé óiye, hoçé giyé goi? Hoódde 16 dholar economic hoódde boçí giyé goi. Hoódde Pakistanor uore giyé goi. Ki? Pakistanor uore giyé goi economic or mazé. Kiyólla yían ekkán etomi dec kor. Pakistan hoódde yían ekkán etomi dec kor de no ni? Beimanor dec óile yó, susitin beimanor dec óile yó, Pakistan hoódde yían beimanor dec. Ekkán etomor nam diyé uá. Kiyólla dalal de, dalal hoódde íte ze kiyá kiyá gorí fare, hoi fare. Hoódde Pakistanor uore giyé goi economic. Keéngorí giló? Hoódde Rohingya refugee zoriya. Toi Rohingyare refugee banai faille tuáñr de asé Tarikur Rahmanor ki ódde? Izzot ódde, fura duniyai aiyé dháledde, fura duniyair raza ókkol ziíne feca rag goittó nozaitó Bangladecót, híine Bangladecót zaiyóre Tarikur Rahmanoré matáttu nisi lodde. Óine buri uggúa, hala buri uggúa giyé de. Hala buri híbaye e Ruáingaré besi céc gorí felailó dóri. Baade uggúa Indúya, uggúa nuailóiya Indúya, Indúya. Dada dadir kobor ziyarot goríbou hoi. Dada dadir kobor ziyarot gorí ki goródde? Hóde rifújire maincór malloi hók loiyaré, hóde férok dibolla, férok dibolla boiçók goijjé, boiçók goijjé. Hóde UN loi boiçók goijjé, fólan dec loi boiçók goijjé, hóde Japan loi boiçók gorér, hóde Cina loi boiçók gorér, hóde Racia loi boiçók gorér, Amerika loi boiçók gorér. Saiyó ki fuñdai cúru goijjé. Oçá hottí Mog bagiré hátiyar loi, gaán loi, oçé añáráre mariyaré céc gorí felabar. Tóile añáráre zetó marer, etó añára rifúji óir, etó economic de asé bari zargói. Saiyó, etó road gáth boni zargói, etó de asé building ókkol boni zargói. Eé, saikká amar óiya foñsa ókkol de asé, 60,000 tiya tonkát de asé foóñsi giyé gói. Beggín de asé ki nam hoó. Eé, tóile mor báiyain, ehón añáráre hondilla gorí sópponot felaiyé soiya. Ki hoór? E tuáñráre zaga diyé, añáráre gom hoó. Añárar cúkuriya goró. Añáráre gom hoó. Tuáñráre de asé, tuáñrálla boiçók gorír, dháhar mazé, baade maincór man loiyaré, izzot loiyaré, saiyó ki fuñdu hotá. Hóde hók loi, hóde Arkanot férok dibolla. Ki goru sudda talot bazilam de hon? Hó tuáñráre hábaidde lobaidde, tuáñráre zaga diyé de, saiyó. Zirú banai enti kotole am cúru jari gorí raikkós, enti de asé ziyólot di felor. Mog bagiré ziyólot diyon né? Hókkor jomaate loraiyaré hókkor jomaator de asé Ruáingar self defense ARSA ye mari sár hannár hár goillé Mog bagi tor Bangladecót aiyé dé, híinoré tui dóri hátiyar loi félaiyaré, tui salan doódde asé né, ziyól doódde asé né? Hábaile báiyaré tor bóinor náikot dóilla goríyaré, de asé ki nam hoó, Bandorbonot foóñsai dór, de asé military zodi, Bormar military zodi de asé dái zaiyaré, de asé ki nam hoó, tor Bangladec ailé, hábaile báiyaré dabai ocúd gorí hábaile báiyaré Rengun foóñsai dór, tor ziyól náikot dóilla goríyaré. Íinne Ruáingaré bálai goródde. Ruáingaré lottóile mottor ziyól di felor, oçá hottí kotole am jari gorí diyós. Tui añára sólluk keéngorí óiyum? Tui gunda fali raikkós, aijja 50 bosór mula gunda fali raikkós. Ehón Arkanor mazé self defense hone gorér? Larái hone gorér hókolla? Alekin ARSA ye goródde. Tui ARSAr lidar kittó bon gorí raikkós? ARSAr manúic héen hoilé tui salam kittó dos? ARSAr manúic héen hoilé tor gunda ókkole kotol kiyólla gorí farer? Ar tui gunda kiyólla fali raikkós? Tui zodi gundagín fali no rakíti, tui zodi ei Bangladecór anari ókkol, Túrar zodi gunda fali no rakíti, túra zodi salan no diti, aijja hókor jomat, Rohingyar self defense, ARSA ttí 50,000 fouji óito bóliyaré, Mondu, Busidong, Rasidong añárar kobzat no óito né? Refugee ezzon eddin tor héçe táito né? Toi tui íba goittó no dos de kiyólla? Dui dui hái fun mari di no faro de, no faribi de hétolla. Tor economic ekkuare lami zaiboi de hétolla. Kiyólla? Rohingyar self defense mozbut óiyaré Arkanor azadi loi félaiyum, tor Rohingya refugee tor héçe adá second táibo né? Adá second no táibo. No tákile mottor UN or háiddor montori loiyaré tui de asé 10 million, 15 million, 20 million budget íba lot fon né? Japan e tor decór mazé thiañ dháler né, Australia ye tor decór mazé thiañ dháler né, Canada ye thiañ dháler né, Britania ye thiañ dháler né, America ye thiañ dháler né? No dháler to, tor economic hoçé zero ói no zaibi goi. Tohón tolla buli tui de asé ya lain ki dor? Añí UN or de asé Antonio Guterres loi hotá hoir, Dhakar mazé meeting goijjí, gorir. Toi héçe Rohingya fudu hóbor hoóya ókkole, hítara yó de asé hotá hín hoówa. Ó hín duhabazi gorédde, duha hotá kiyólla eçe añáráre fúnai de ór hán nak. 10 bosór duha goilló, 10 bosóror mazé añára zero no né? Toi e zero hotá hodún kiyólla añáráre zanai de ór hán nak kene? E añárar hóbor gua báiyain hodún naniya, ador ador ladiya, mundaiya báiyain ya. E mundaiya báiyain híine, e hán nak de asé berusot hotá hodún de asé. Hoóde Dhakar mazé hoóde boithók goijjé, hoóde border ot boithók gorér, folana en gorér, hoóde añáráre maincór mazé izzot loiyaré, hoóde hók loi Arkanot wafes dibolla. Hoóde Bangladecór Tarek Rahmane, hoóde Sheikh Hasinaye, hoóde de asé de India, Dhaktor Yunus India ye. Ín beggín duha bodmaci. Tuáñre eçé hotí maraiyaré refugee banai der, baade eçé hotí kotol am jari raikké. Eçé hotí de asé salan di féler. Toi añára self defense mozbut noóile añárar dec añára kobza gorí faijjum né? Toi añárar dec añára kobza gorí nofaillé, añára self defense ore hótom goillé, tóile añára kobza gorí nofaillé, añárattú zindigi bór refugee héçe táa noforer né? Toi refugee héçe tákile na tor economic baredde. Dhoóñr dhoóñr duniyar dece toré thiañ dháler gái de, beggíne toré gom hoódde. Tuiyó añáráre de asé hom mariyaré de asé, eé, tuáñráre zaga di, tuáñráre hábair, tuáñráre zaga di, tuáñráre hábair. Héen hoói hoói fun mari faródde. Te añárar koume híyan nobuzóba. Te óntolla mor báiyain buzó, mor buzá buzíyaré, keéngorí de asé ki nam hoó, añárar hókkan añára faiyum de. De asé larái sára, maramari sára hók nofá. Honókiye hók faiyé de nái mor báiyain. Duniyar mazé insáf fúrai giyé goi. Tolottí gujja maroiya asé de, uottí faní doiya asé de. Nobuzó, tolottí gujja mari di, uottí faní dibou de. Toi híbar mazé hótom ói zaiyum mui. Toi hóntolla bóliyaré, de asé añárattí, añárar koumor bútore ziín sudda hañit katel ókkol, gunda ókkol asé, híin añárar aám koumottí hótom gorí félaiyaré, baade de asé ki nam hoó, añárar self defense ore añárattí mozbut goríyaré, añárar hókor uore añárattí tíyaiyaré, añárattí cóhid ói fari, zeéne fari héene, añárar hók añárattí luwa foribó mor báiyain. Aziyar kalam eddúr. Baade daríyo asé, yá sunnot motafeya. Toi manúic dine maiya hoódde añárar amire muhtaram, añárar de asé janab Háfez Ataullah sábore fáñci dile añára razi kúci. Hén hoóra. E manúic iín de asé refugee né, ar oinno honó decót né, hoçé manúic iínor sóbire añárar hóboror báiye de asé sáf gorí ainné de dahá zar. E manúic iínoré tuaiyaré fóri ekká kotol gorí félo mor báiyain. Endilla manúic kotol gorí félailé, mani, 810cán mosóit bañdí diyé de, híyattin añára sóob faiba mor báiyain. Kende ze, e mare manúic ze daríola, dóla tupiola duwá maincé ki hoódde, añárar fura Rohingya koumor uggúa foran, fura Rohingya koumor de asé azadir kúñça, añára fura Rohingya koumor izzotor sáhara, añára fura Rohingya koumor de asé ki nam hoó lidar, añárar fura Rohingya koumor sukór hala futuli, añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sábore fáñci dile ítara kúci hén hoóra. Fóri mor báiyain, e manúic e dini zonoré fóri kotol gorí félo. Endilla sóob faiba de, 810cán zodi mosóit bañdí dile zendilla sóob fa, híyat tinara beci sóab faiba, endilla beyadob anari maincóre de asé kotol gorónor mazé. Mor báiyain, zeddúr añára wazsán fúno, fóori zattí zeddúr cókti asé, zattí zeddúr kuwot asé, zattí zeddúr tagot asé, zattí zeddúr de asé Allah tobarak wa taala himmot diyé, himmot loi jozba loiyaré, onora imanor sáñte fóori manúic e dine zonoré onora kotol gorí félannan fura Ruáingga koumor uore foroz ain mor báiyain. Jazakallah khair.